Семенович быыстапкатын арыйар дьоһун дьоллоох түгэнэ тосхойдо. Бука бары сылаас ытыспытыаһын бэлэхтиэххэйин күндү көрөөччүлэр, кэрэни кэрэхсээччилэр. Сэрии сут кураан олоҕо, оҕус, ат көлөлөөх, оонньооботох оҕо сааһым уус-уран быыстапка арыллыбытынан ааҕабыт. Мин быйыл үһүс төгүлүн туруорабын выставканы бу залга. Онно буоллаҕына мин девиһим диэн сэрии, сут, кураан, оҕус, ат девизтээх оонньооботох оҕо сааһым диэн темаҕа туруордубут. Онно буоллаҕына уопсайынан бу бэйэм былыргы олохпун көрдөрдүм уонна урукку олоҕу көрдөрө сатаатым. Әпке. Олор буоллаҕына холобур кыра эрдэн оҕо сылдьан хайтах сылдьыбыппын, хайтах үлэлээбиппин, бэйэм хартыыналарбар көрдөттөөтүм, холобур ол тураллар ол хаайылык барыта. Аны туран бу сэрии тематыгар буоллаҕына бу бэйэм туохтарбын, земляктарбын оҥортоотум бу. 13 мантан үгүс өттө баайаттар суутта алааска үөскээбит дьоннор бу. Уонна ол кыайыы Берлиҥҥэ саха саллааттара кыайыыга кыайыы тугар мустан ол Берлин Рейхстаг били ылыыларын ону көрдөрдүм.